Kon ta bo nòmber? Vera, Wèl, mi tabata te despues ku mi a kaba haña mi yu mas chikitu, dor di e parto mi a haña ambei. Anto mi tabata sinti el mas. Pero aña pasá mi a kuminsá sangra. E tabata sangra anto duna doló. Anto ora mi bai dòkter. Ora mi bai dòkter, dòkter duna mi un salf. Pero e salf no a yuda. E ora ei mi a kuminsá bebe e awa bendishoná, anto usando e zeta. Dje nanan mi no a sinti nada nada mas. Pero bo bai dòkter, dòkter no no. Duna mi un salf. Pero e sal no a yuda. Pero e sangue no tin mas? Nada mas. Bo no sinti mas? Nada mas, plus e ta hincha tambe. Mi no sinti nada. Bo ta sinti bon bon? Bon bon. Esei ta un milagro cu e Señor a haci. Gracias na Dios. Anto semper mi tabata cana cu un soño pa mi por a lanta un negoshi di cuminda, pero nunca e no a realisa. Ora cu mi yiu a bin di Hulanda, E di ku mi mami, i tur ora mami ta bisa ku hende ku mami ke lanta un kushina pa kushiná. Mami ke hasié? Mi di kuné sí. E ora mi tabata tin mi proyekto. Proyekto. Sí, riba skirbí. Un pregunta, bo tabata semper bin djaluna? Bo ta bin djaluna semper. Bo no falta, semper ta di lucha. Sí. Anto e ora ei mi tabata bin ku e proyekto. Anto e ora ei mi yu di ku mi e ta bai atendé ku tur e kosnan, mi por kuminsá ku e kushina. Pero tur kos a bai rápido, biniendo mi iglesia tur djaluna ku mi proyekto, hasiendo orashon, fiansa ku tur kos a bai rápido. Ku mi a lanta mi kushina, ku awor aki. Bo keda espantá ku e kos ku tabata keda rápido. Awor aki ta bai dia pa dia ta bira mas. Bo a habri negoshi ya? Sí. Señor a kita for di bo kurpa e malesa? Sí, mi tin. I awor Señor a habri porta di bo mes negoshi? Sí, den nòmber di Señor. Ta felis? Bo, bo. Amén. Fe. Tur kos a bai rápido. Amén. Duna un aplauso fuerte.